Lord, for it is necessary to have you present, so that I do not forget you. You know how easily I abandon you. Stay with me, Lord, because I am weak and I need your strength, that I may not fall so often. Stay with me, Lord, for you are my life, and without you I am without meaning and hope. Stay with me, Lord, for you are my light, and without you I am in darkness. Stay with me, Lord, to show me your will. Stay with me, Lord, so that I can hear your voice and follow you. Stay with me, Lord, for I desire to love you evermore and to be in your company always. Stay with me, Lord, if you wish me to be always faithful to you. Stay with me, Lord, for as poor as my soul is, I wish it to be a place of consolation for you, a dwelling of your love. Stay with me, Lord, for it is getting late. The days are coming to a close and life is passing. Death, judgment, and eternity are drawing near. It is necessary to renew my strength, so I will not stop along the way. And for that I need you. It is getting late and death approaches. I fear the darkness, the temptations, the dryness, the cross, and the sorrows. Oh, how I need you, my Jesus, in this night of exile. Stay with me, Lord, because in the darkness of this life, with all its dangers, I need you. Help me to recognize you as your disciples did at the breaking of the bread, so that the Eucharistic communion be the light which disperses the darkness, the power which sustains me, the unique joy of my heart. Stay with me, Jesus, because at the hour of my death, I want to be one with you, and if not by communion, at least by your grace and love. Stay with me, Jesus. I do not ask for divine consolations, because I do not deserve them, but I only ask for the gift of your presence. Oh yes, I ask this of you. Stay with me, Lord, for I seek you alone, your love, your grace, your will, your heart, your spirit, because I love you and I ask for no other reward, but to love you more and more with a strong and active love. Grant that I may love you with all my heart while on earth, so that I can continue to love you perfectly throughout all eternity, dear Jesus. Amen. May the Lord, through the intercession of Saint Padre Pio, bless us, protect us from all evil, and bring us to everlasting life. Amen. Oratio Imperata, pamibi laban sa bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso. Sa pagpapasalamat, huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman, sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin huli kan sa imong kadonongan, na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabotan asin nautob an sa imong kabutan na atamanon an kinaban. An kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo. Asin ngunyan namamatean mi na. An padusang balikan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kan kinaban. Huli kaini naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtugakan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Day kaming mabibirikan kundi ika mamumoto na Ama. Sa imo kami minahaganin kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang sa mong mga namomotan asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng para ataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamipimukan. Nuestra Señora de Salvación. Ipamipimukan. Nuestra Señora de Salvación. Ipamipimukan. Sanudas Tadeo. Ipamipimukan. Sa ngaran ka nama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Matukaw po. Sa liwat Diyos, maray na aga po sa indo mga tugangon yan, Biyernes, sa ika-19 semana sa ordinaryong panahon. Isabay man po niyato sa misang ini ang mga minasunod na intensyon. Mga pasasalamat sa Kagadan Cansales family,
Ryan and Noreen Grace Hayag and family, ni Noreen Grace Hayag, ni Edna Marbella Ordonio and family. Prayer for the gift of life ni Mary Ann Banay. Pasasalamat man ni Edna Marbella Ordonio and family. Prayer for Elaine Canmarhalino family. Pasasalamat man ni Perla A. Serra, Kent Lexin Ian M. Cantal, ni Raymond Domiciano family. Para sa espesyal na kahagadan, prayer for good spiritual, physical health, and safety of my family, ni Rosie B. Asupardo Cantara and family. Prayer through the intercession of Saint Jude Tadeus Cansales family. Prayer for healing of Charis Choi, ni Angie Cho. Special man na kahagadan ni Ryan and Noreen Grace Hayag and family. Praying to pass the PhD Compre exam ni Tin Fresha. Prayer for fast recovery of Evelyn and good health of Anyano. Para sa kapahingaloan nin mga kalag. Para sa kalag ni Froilan, ni Rosie B. Asupardo Cantara and family. Para kay Eduardo Can Mendoza family. Para kay Maria Luz Can SAA Batch 7579. Para kay William ni Can Altea family. Para sa kalag ni Nakarina, Elmar Charvin, Candiskaya family. All Souls in Purgatory, Cansales family. Death anniversary of Ponciano, Cansales family. Para sa kalag ni na Henry as in Evangeline, ni Emma Chan. Para kay Evangelina, ni Tess D. Para kay Baby John Jr., ni Mr. and Mrs. John A. Mendizabal. Para kay Victorioso, Can Malaka family. Para kay Jose, ni Nil Fali and family. All Souls, Canares family. Nestor, ni Emerita Ribaya and children. Para kay Sheila Jacinta, Can Asupardo Cantara family. Para sa kalag ni Hazel Asin Rafael, Can Manuel's family. Para sa kalag ni Teodora Asin Numeriano, ni Ryan and Noreen Grace Hayag and family. Para kay Bernard Joshua, Kansarong Anonymous. Para sa kalag ni Domingo, Can Bayaban family. Asin sa kalag ni na Alex Asin Gina, ni Kent Lexin Ian M. Cantal. Banwaan ni Diyos, matindog po ang gabos, asin awiton niya to, an awit sa pagpuol. Sa Diyos na sa
Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo, Amen. an kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu, ngunya na aldaw maugma ang simbahan, nagirumdumon ang buhay kan satuyang tugang na si Saint Maximilian Kolbe, sarong Pransiskanong padi, martir kan katolikong pagtubod, nagtutukdo kung paano magdusay nin buhay para sa kapwa. Ako untaan sa tong mga kasalan, tanganing magkanigo kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Ika na sinugo sa pagpaumay kan mga nagsusulsol, kagurangnan maherak ka. kagurangnan mahera ka. Ika na nagdigdi sa pag-apod kan mga parakasala, Kristo maherak ka. Kristo, mahera ka. Ika na nagtutukaw sa tuukan Ama sa pagsurog sa mo, kagurangnan maherak ka. Kagurangnan mahera ka. Maherak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadaan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mamibi kita. O Diyos, na nagpano kay San Maximiliano Maria, padi asin martir, kan mainit na pagkamuot sa Birhen Inmaculada, higos para sa mga kalag, asin pagkamuot sa kapwa, kaugaying warasan na hulikan sa iyang pamibi, na kaming maigot na naghihinguwa sa paglingkod sa katawuhan, hulikan sa imong kamurawayan, makabaing sa imong aki, sagkod sa kagadanan. Siya na kaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Himateon niya to an enot na babasaho. Babasahon na ginuno sa libro ni Propeta Ezekiel. Ini ang sabi ng Diyos na kagurangnan, gigibuhon ko sa imo, siring kan ginibo mo, ta pinagbasang-basang mo ang sa imong sinumpaan, kan lapason mo ang tipan. Alagad gigurumdumon ko ang pakipagtipan ko sa imo, kan ika-aki pa. Asin, makikipagtipan ako sa imo nin sarong tipan na daing kataposan. Magigirumduman mo ang sa imong gawi, asin masusupog ka. Kung kwaon ko ang sa imong mga tugang na babae, mga matua, asin mga nguhod mo, dangan itao ko sa inda sa imo bilang mga aki mo. Minsan daiini kaiba sa tipan. Hulita, papasarigon ko ang tipan ko sa imo, asin mamimidbidan mo na ako ang kagurangnan. Tanganing makagirumdum ka, asin sa imong kasupogan, dai ka magigirong kung patawadon ko ang sa imong mga ginibo. Olay ni kagurangnan. Tataramon kang kagurangnan. Salamat sa Diyos. Hinali mo ang sa imong kaanggotan sa pagranga sako. Hinali mo ang sa imong kaanggotan sa pagrangas sako. Ang Diyos, iyon ang God ang sakong paratubos. Nagsasarig ako sa iya, asin dai ako natatakot. Siya ang sakuyang kusog, asin kalasag. Siya man ang sakong kaligtasan. Hinali mo ang sa imong kaanggotan sa pagrangas sako. Magpasalamat sa kagurangnan, ipagrokyaw ang sa iyang ngaran, sa mga banwaan, ipaisi ang sa iyang mga kagibohan, pagmurawayon ang sa iyang ngaran. Hinali mo ang sa imong kaanggotan sa pagrangas sako. Mag-awit nin pag-omaw sa kagurangnan, huli kan mga ginibo niya ngangalasan, ipahayag ini sa bilog na kinakban, magkurahaw ka asin mag-awit, banwaan Sion, huli tadakula sa tahaw mo ang banal nin Israel. Hinali mo ang sa imong kaanggotan sa pagrangas sako. Ang pagrokyaw kan banal na ebanghelyo.
An kagurangnan mapas sa Indo, asin sa imong espiritu. pagbasa kan banal na ebanghelyo sinurat ni San Juan. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Jesus nagtaram sa iyang disipulos. Ang tugon ko iyo ini, magkaminuruutan kamo, arog kan pagkamuot ko sa Indo. Mayo nin pagkamuot na mas dakula pa kisa pagkamuot nin sarong tawo na minadusay kan sa iyang buhay para sa katuod niya. Mga katuod ko kamo, kung gibuhon nindo ang mga pinagbubuot ko sa Indo. Dai ko na kamo aapodon na mga surugoon. Hulitaan surugoon, dai nakakaaram kan ginigibo kan sa iyang kagurangnan. Aapodon ko kamong katuod. Hulita sinabi ko sa Indo, ang gabus kong nadangog sa sakong ama. Bako kamo ang nagpili sako. Ako ang nagpili asin nagsugo sa Indo na maglakaw saka mamunga kamo, patin magdanay ang bunga nindong iyan. Huli ka ini, itatao sa Indo kan ama, an ano man nahagado nindo sa iya, sa ngaran ko. Mga tugang marhay na bareta kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Today we celebrate the beautiful life and the witness of the martyr Saint Maximilian Kolbe. Kan 1941, sa kapinuknan kan Second World War, ikinulong po si Saint Maximilian sa Auschwitz, sa Germany, sa saro sa mga Nazi concentration camp. Kung marurumduman ta ang mga concentration camp, iyo ang mga lugar kung saan tinatarambak ang mga tao that the Nazi regime consider undesirable or enemies. Kaya sa mga concentration camp, binibiriyo ninda ang mga Hudiyo, mga Pole, political prisoner, persons with disabilities, mga religious leader, asin iba pa. Pinapagurutom po sindaduman, pinag-i-eksperimentohan, pinupurotol-putol ang lawas, tinotorture, ginagadan, sinusulo. The horrors of the Second World War, mayong nanggagana sa gyera. Si Saint Maximilian Kolbe, sarong Polish Franciscan priest, inaresto kan mga Nazi dahil siya inataman saka tinago niya ang ibang mga refugee, kasabay na ang mga Hudiyo. Sarong aldaw duman sa kulungan sa Auschwitz, igwang sarong prisoner na nakadulag. Bilang padusa, nagpili nin 10 sa mga yaon sa laog, tanganing ipagadan sa paagi nin pagkagutom. Saro sa 10, ang ngaran Franciszek Gajowniczek, pinili, tanganing magadan. Kaya lang ang tawong ini nagkurahaw, sabi niya, may agum ako, may aki ako. Naglalaom siya na makakaluwas pa sa concentration camp. Nadangog ini ni Father Maximilian. Kaya nagtindog ang padi, sabi niya, ako na sana. I will take the place of this man. Midbid niya po ba si Franciszek ining tawong ipapagadan? Dai po. They were not even close friends. Pero si Saint Maximilian, kanahiling niyang yaon sa alanganin ang buhay kan tawo, asin igwang pagkatakot, igwang suffering, dai siya nagduwa-duwa, dai naghapot na ta ako, kundi He made Himself available. Dakulaon po ining tabang tanganing masabutan ang ebanghelyo na binasa tangon yan.
This gospel is one of our favorite accounts of Jesus. Sabi niya, love one another as I have loved you. Mga tataramon niya inikan Last Supper, bago siya magadan, sabi ni Jesus, no one has greater love than this, than to lay down one's life for one's friends. Ang pagkamuot, kadaklan na beses, sinusukol ta sa feeling. Do I feel love for this person? Padaba ko ba ang tawong ini? Close ba kami? Meron ba akong nararamdamang affection para sa taong ito? Arog ka ini ang paghiling kan kinakban kan love, feeling. Pero si Jesus, tinutukdoan kita nin ibang measure nin pagkamuot. Sabi ni Jesus sa Ebanghelyo, ang pagkamuot da inasusukol sa feeling. Nasusukol ini sa kungura no kita andam magtao kan sa diri para sa iba. How much we are willing to make ourselves available. Aram yan kan mga mag-agum. Ang mga mag-agum sa kapinunan, igwaman yan gentle feeling, affection, may kilig. Pero aram ta, pag naglilipas ang mga taon, wala naman pong kilig. Ano po? It's not kilig that keeps couples together. It is the desire to make oneself available for the beloved. Magayon pag binalikan po ang original Greek kan ebanghelyo ngunyan, kan sinabi po kan kagurangnan lay down one's life, ang buot niyang sabihon, bako lang physical death. Ang ginamit na tataramon ni St. John is the Greek word psyche. Psyche. Iyo ang basis ta kan word na psychology sa modernong panahon. Pero sa Griego, ang psyche, bako lang pong self. Ang psyche meaning one's life, one's self, one's very being. Ako, ang kabilugan ko, iyo ini ang psyche. Kaya kan sinabi ni Jesus, kan sinabi ni St. John na lay down one's life, ang buot niyang sabihon, ang oras ko, ang comfort ko, ang mga plano ko, ang convenience ko, ako, ang bilog na ako. So that when I lay down my life, I mean that I'm putting myself at the disposal of another. I love, so I make myself available. I love, so I place everything at the disposal of another. Tinataoan sa diri para sa kapwa. Sa po hali, ining kusog ni Saint Maximilian na magibo ang siring kadakulang sacrifice. Mayo pong iba kundi hali sa iyang hararom na Marian devotion. Magayunon na preparation ang piyesta ngunyan para sa aga. We would like to think na tinuyo po kan mga naglaag kan piyesta niya sa kalendaryo. As in iniman pagmidbid kan sa iyang martyrdom, na magkasunod ang fiesta ni Maximilian saka an Assumption of the Blessed Virgin Mary sa aga, because Maximilian was a great Marian devotee. Ang apod niya kay Maria, Immaculata, Immaculate. Sa istorya po ni Maximilian, kan-aki pa siya, nagpahiling sa iya sa sarong vision si Mama Mary. Tinatangro siya nin duwang korona. Ang sarong korona puti, symbolizing purity. Ang sarong korona pula, symbolizing martyrdom. Sa vision, hinapot si Maximilian ni Maria. Maximilian, arin sa duwang koronang ini ang buot mo. Sabi ni Maximilian, pareho. I choose both. And indeed, his life will be a life of purity and a life of martyrdom.
Kinonsagra ni Maximilian ang bilog niyang buhay kay Santa Maria dahil nagtutubod siya na an pagdusay kan sa diri kay Maria, iyo an aagihan palangit. We call this devotion total consecration to Mary. I cannot discuss this in this homily. Pero kung may pagkakataon, paki-research. Total consecration. Dakul na mga santo na ang nagtaram kaini, kasabay na si Saint Louis de Montfort, kadakol na mga santo papa, arog ni Saint John Paul II, na ang aagihan pasiring sa langit na pinakamakaskas, mayong iba kundi si Maria. Gusto mong makapalangit? Si Maria ang aagihan. Gusto mo na maging harani kay Jesus? Mayong ibang aagihan kundi si Maria. The fastest, the surest, the simplest way to Jesus is through Mary. Kaya dahil kita magngalas, kung nata si Saint Maximilian, sa oras nin alanganin, sa oras nin kagadanan, ready siya na magdusay kan buhay, nata. Dahil po dahil bigla na lang siyang naging capable of sacrifice, kundi dahil bilang Marian devotee, tuod siya sa araw-aldaw na saradit na sakripisyo. Nagdudusay kan sa diri sa saradit na paagi, little by little, to sacrifice the self for others. And so, dear friends, iyo po ini ang leksyon na tinatao sa tuya kan piyesta ngunya na aldaw. Am I willing to lay down myself for others? Kadaklan sa tuya, o gabus siguro kita, daiman tatang roon kan pulang korona. Halos gabus sa tuya, digdi daiman po magagadan bilang martir. Pero gabus kita, inaapod na magdusay kan sa diri sa saradit na paagi para sa kapwa. Am I willing to be inconvenienced for someone? Andam ba ako na magtao kan sa diri ko? Kan oras ko na dai ako nagmamadali? Am I ready to change my plans, adjust my schedule for others? To listen when I would rather leave? To help when no one else could do it? To make my life available when another person needs me? Ining aroaldaw na pagdusay kan sa diri, iyo ang sukol kan pagkamuot, to make myself available. Magayon dahil pakatapos po kaining misa ta, igwa kitang duwang tugang, yaon sinda duman sa likod. Nakaputi, si Ray saka si Chris May, they are engaged. And later after the Mass, we will celebrate the rite of betrothal. Dahil ang pagkamuot, magayon na idusay sa mahal na Diyos. Ang pagkamuot, kaipuhan na nahihiling sa paghiro, sa paglingkod sa kapwa, sa pagdusay kan sa diri. Si Saint Maximilian Kolbe, magayon na modelo kaini. Love that is courageous. Love that is not just feeling, but makes itself available. I love, and so I make myself available. San Maximiliano Kolbe, ipamibi mo kami. Padagos po kita sa pagdusay, pag-atang kan sa tuyang mga regalo.
Magpamibi kamo mga tugang tanganing ining sa tuyang atang, akuon man lugod kan Dios amang makakamhan. Ako on manlugod kan kagurangnan na naatang sa imong mga kamot, para sa kaumawa na sin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kambilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan kaming mapakumbabang nag-aarang, madara sa imo kan samong mga atang, tanganing huli kan paarog ni San Maximiliano Maria Kolbe, makanood kaming magdusay sa imo kan samong buhay, huli ki Kristo samong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapas sa indo, Asin sa imong espiritu, iitaas an mga puso, initaas mina sa kagurangnan, magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, nadanay asin minsan sain. Magpasalamat kami sa imo, kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran. Huli ta ang dugong pinabulos kan paladan na martir na si San Maximiliano, sa pagpahayag nin pagtubod sa imong ngaran, sa pag-arog ki Kristo, nagpahiling kan sa imong mga ngangalasan. Linulubos mo sa kaluyahan ang kabagsikan, asin pinapakusog mo ang mga may maluyang kakayahan sa pagsaksi, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Kaya kaiba kan birtudes kan kalangitan, padagos kaming nagsiselebrar sa imo sa daga, daing tapos na nagkukurahaw sa imong kamahalan. Banal, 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 ang kagurangnan, Diyos ning mga hukbo, ang langit asin daga, panukan sa imong kamurawayan, hosana sa kaitaasan, palada ng minadigdi sa ngaran kan kagurangnan, hosana sa kaitaasan. Kagurangnan ika ng God an banal, burabod nin gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami, pabanalakan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo kan sa mong kagurangnan na si Yesu Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkuasya nin tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini, tinaosa sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamugabos asin magkakan kaini, ta ini ang sakuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuanya man kan kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, tinaosa sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom kaini, ta ini ang kalis kan sakuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakul, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini paggibuhon nindo sa pagrumdum sako. Misteryo kan pagtubod. Ang pagkagadan mo, kagurangnan, ipinapamareta niya mo. Ang pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag sagkod ni ika magdatong. Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo, asin nakikimaherak kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kaiba kan sa mong Papa, si Leon, ang sa mong Obispo, si Joel, asin ang gabos na klero. Siring man, girumduma sa imong pagkahera kan sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na mga gadan, dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria ang Birhen, ina kan Diyos, Nuestra Señora de la Asunción, kaiba ni San Jose sa iyang mabinion na esposo, kan banal na apostoles, urog na si San Judas Tadeo, si San Maximilian Kolbe, si San Juan Pablo II, San Luis de Montfort,
asinan gabos na santos na kaidtupa nakapagayagaya sa imo, magkanigong magin kahiras kan buhay na daing kasagkoran, magumaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kaiban niya, asin sa iya, sa imo Dios amang makakamhan, kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kaburawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Mamibi kita sa mga tataramo na itinukdo kan kagurangnan. Ama niya mo, nayaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang buot mo sa daga nin siring sa langit. Ang samong kakanon sa araw-aldaw, ito mo samuya ngunyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin hare kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Hagawa kami sa gabus na maraot na mimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo an katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maging danay na talingkas sa kasalan, asin man ligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Yesu Kristo. Hulita sa imo an kahadean, asinan kapangyarihan, siring manan kamurawayan sa mga kapanahonan. Hesu Kristo ang kagurangnan, ika na nagsabi sa imong apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, ansa kong katuninongan itinatao ko sa indo, hare paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkaniguan na kami mapatuninong asin magkaboronyog, susog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kan kagurangnan, danay na mapas sa indo, Asin sa imong espiritu. namumuot sa kapwa, magpatinarauhan kita nin katuninongan. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban kahiraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban kahiraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, tawi kami nin katuninongan. Keep me always and never let me be parted from you. Uya ang kordero kan Dios, uya ang nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan kitang inapod sa pamanggi kaining kordero. Kagurangnan bako akong maninigo na ika magdagos sa sakuyang harong, alagan magtaram ka sana asinan sa kong kalag maumayan. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen.
mamibi kita. Kagurangnan namimibi kami, na kaming nabasog kan hawak asin dugo kan sa imong aki, maglaad sa kalayo kan sa imong pagkamuot, na inako sa bangketeng ini ni San Maximiliano Maria Kolbe, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Sa aga, maugma po ang satuyang diocese na magselebrar kan satuyang diocesan fiesta. Sa aga, ang fiesta ni Nuestra Señora de Salvacion. Kung may kakayahan po, asin may oras, iniimbitaran mi po kamo na magduman sa santuaryo ni Ina sa Horoan, sa Tiwi. Ang misa ni Obispo alas 9, pwede man sa ibang oras, yaon po ang schedule kan mga misa sa Facebook page na Horoan Church, pwede man sa live stream kan Radyo Veritas, o pwede man magbisita sa ibang aldaw sa maabot na mga simana. Tomorrow, providentially, is also Solemnity of the Assumption of the Blessed Virgin Mary. Ang bilog pong aldaw, puro lang po Assumption. Puon 6:45 sa good 4:30 and 6 p.m. Kaya kung may masimba po sa Indo o kamidbid nindo sa agang anticipated Mass, please know that the Mass is not for the 20th Sunday in ordinary time, kundi para po sa Assumption. But just the same, kung magsimba pong anticipated sa aga na 4:30 o 6 o'clock, you fulfill your Sunday obligation. Dain na po kaipuhan na sumimba giraray sa Domingo. An kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. sa tabang kan mga pamibi ni Birhen Maria asin San Maximiliano, bendisyonan kamo kan mamumuto na Dios, an Ama, asin an Aki, asin an Espiritu Santo. Amen. Tapos na an misa, lakaw sa katuninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos.